Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil karimil jabbar, ar-rahimil ghaffar, alladhi khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tahiril mutahhar wa dhatil wajhil munawwar wa jismil mu'attar wa ala alihi al-athhar wa ashabil akhyar. Amma ba'd. Al-muhtaram al-mukarram yang saya muliakan dan yang saya ta'zimi, Pembina 1 Ayahanda Haji Rusman Ali, Pembina 2 Ayahanda Haji Busiri, dan Dato' Haji Harun Al-Habib Harun bin Syekh Al-Mutahhar, Mudirul Ma'had Raudatul Muhibbin Al-Habib Fahmi bin Harun bin Syekh Al-Mutahhar, Al-Habib Faisal bin Harun Al-Mutahhar, Wal-Habib Abdurrahman bin Ali Al-Mutahhar, dan para asatidzah dan bapak guru dari formal maupun madin yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim saya kepada antum-antum semua. Saya teringat dengan cerita seseorang yang dilupakan oleh Nabi SAW karena dia tidak sering bersalawat kepada Nabi. Pada saat itu ada seseorang yang bermimpi kepada Nabi Muhammad SAW. Dia bertanya, "Ya Rasulullah, apakah engkau mengenalku?" Rasulullah menjawab, "Tidak." Lalu murid ini atau orang ini pergi kepada gurunya keesokan harinya dan bertanya kepada bertanya kepada gurunya, "Wahai guruku, kemarin tadi malam aku bermimpi kepada Rasulullah, akan tetapi beliau tidak mengenalku." Guru ini menjawab, "Wahai muridku, apakah engkau sering bersalawat memuji kepada Nabi Muhammad SAW?" Murid ini berkata, "Jarang." "Apakah engkau sering melazimi dirimu untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad?" Murid ini menjawab, "Jarang." Sampai-sampai guru ini menasihatkan kepada muridnya, "Wahai muridku, lazimkanlah, seringkanlah bersalawat untuk kepada Nabi Muhammad SAW, karena itu adalah bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW, dan itu adalah bukti untuk kita bisa bertemu kepada Nabi Muhammad SAW." Lalu murid ini mengiyakan perkataan gurunya dan ia pergi ke rumahnya dan lalu tidur lagi sampai dia bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW setiap harinya, dan Allah menakdirkan dia untuk bermimpi lagi kepada Nabi Muhammad. Pada saat dia bermimpi Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, apakah engkau mengenalku?" "Nah," kata Rasulullah, "sekarang aku mengenalmu. Engkau fulan bin fulan." Hikmah apa yang bisa kita ambil dari cerita ini para saudaraku, saudari-saudaraku? Cerita yang bisa kita ambil dari hikmahnya ini ialah seringlah bersalawat kepadanya, seringlah memuji kepada Nabi Muhammad SAW, karena itu adalah bukti cinta kita kepada beliau. Seringlah bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW, karena itu adalah estafet menuju kita untuk bermimpi kepada beliau. Dan cintailah kepada beliau, karena apabila kita mencintai beliau maka kita akan berkumpul bersama beliau. Cerita ini ada pada saat itu seseorang badui bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Rasulullah menjawab, "Apa yang kau siapkan untuk kiamat itu?" Lalu badui ini berkata, "Ya Rasulullah, aku tidak menyiapkan daripada ibadah-ibadahku. Aku salat sunnah aja jarang, puasa sunnah jarang, semuanya jarang. Yang aku lakukan hanya pekerjaan yang wajib-wajib saja." Sampai saat itu Nabi Muhammad dia berkata, "Yang aku siapkan untuk kehadiran kiamat ialah mencintai Allah dan Rasulnya." Lalu Rasulullah SAW tersenyum melihat wajahnya dan berkata, "Anta ma'a man ahbabta." Engkau bersama orang yang engkau cintai. Rasulullah SAW tidak pernah mencaci. Rasulullah SAW tidak pernah memaki, tidak pernah menghina, tidak pernah memukuli. Bahkan beliau apabila ada orang yang memukuli, beliau balas dengan rangkulan. Apabila ada orang yang menghina, beliau balas dengan pujian. Itulah Rasulullah SAW. Pada suatu hari ada seseorang kakek buta di pasar Madinah yang cerita ini sangat familiar didengar di kalangan oleh para santri. Pada saat itu
dia memaki Nabi Muhammad SAW setiap hari, setiap hidupnya, karena dia tahu Nabi Muhammad SAW ini pendusta. Dia tahu Nabi Muhammad SAW ini pembohong. Dia tahu Nabi Muhammad SAW memecahkan daripada belahan Quraisy. Sampai suatu ketika Nabi Muhammad SAW menyuapkan daripada roti kepadanya dengan lemah lembut. Inilah Nabi Muhammad SAW. Apabila ada orang menghinanya, beliau balas dengan kebaikan. Disuapkan setiap hari Nabi Muhammad SAW mengerjakan hal itu. Sampai-sampai pada suatu itu Nabi Muhammad SAW wafat dan digantikan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar Siddiq pergi kepada Siti Aisyah, anaknya, dan berkata, wahai Aisyah, apakah pekerjaan Nabi yang belum pernah aku lakukan semasa hidupku? Oh iya, wahai abahku, kata Siti Aisyah, engkau harus pergi ke pasar Madinah. Di situ ada seseorang kakek buta yang selalu mencaci Nabi, akan tetapi Nabi membalas menyuapinya. Lalu dia itu menyuapkan. Sayyidina Abu Bakar pergi dan menyuapkan kepada kakek buta itu dengan sangat kasar, karena beliau tidak terima Rasulullah SAW dihina, Rasulullah SAW dicaci maki. Terus disuapin dengan kasar. Lalu orang ini, kakek buta ini berkata kepada Sayyidina Abu Bakar, siapa engkau? Aku tidak pernah menemukan seseorang yang menyuapkan aku kasar seperti ini. Lalu Sayyidina Abu Bakar berkata, orang yang menyuapkanmu dengan lemah lembut itu sudah meninggal. Siapa dia, kata orang kakek buta itu? Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Abu Bakar menjawab. Lalu kakek buta ini menangis menjadi-jadi dan memeluk daripada Sayyidina Abu Bakar, dan dia berkata, pimpin aku kepada Islam. Ini ajaran Nabi Muhammad SAW yang apabila beliau dicaci, beliau dihina, beliau dimaki, beliau balas dengan pukul, beliau balas dengan pujian, beliau balas dengan senyuman. Apabila beliau diludahi, beliau berterima kasih kepada orang yang meludahi beliau. Beliau dilempari kotoran pada saat sujud di Ka'bah, beliau berterima kasih kepada orang yang memberi kotoran itu. Apabila seseorang ada yang memberi kotoran di depan rumahnya Nabi dan dia sampai sakit gara-gara setiap hari meletakkan kotoran kepada Nabi, Nabi Muhammad SAW pergi kepada rumahnya dan berkata, dan orang ini berkata, ya Muhammad, apakah engkau tidak membalas rasa sakitmu kepada aku? Setiap hari aku memberimu kotoran di depan rumahmu, setiap kau buka pasti ada kotoran di situ. Rasulullah SAW berkata, bu'istu rahmatan lastu la'annan. Aku, kata Nabi Muhammad SAW, diciptakan untuk menebarkan kasih sayang, bukan untuk melaknat. Mungkin cuma ini yang mungkin Al-Fakir bisa sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.